ma ni a rawng sadang gaw ngut atsam, ngut atsam rawng ai hte, myit tu ya hkum du ai, tatut hkrang shapraw lu ai ramma ten. Myu sha yawng kaba shara wunpawng ramma, yawng a myit mada shara, hpaga lai la lu ai, myu saw hpung saw, grau na wunpawng ramma. Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Mare langai ngai, ngai gaw makam masham rawng nga nngai, nga nna tsun nga timung, magam bungli n shachyen n yang gaw, hpa akyu nga a ta? Makam masham gaw dai wa hpe hkye la lu a ni? Mare langai ngai gaw, ngai gaw makam masham rawng nga nngai, nga nna tsun timung da, magam bungli n galaw yang, magam bungli n shachyen yang gaw da, dai wa hpa akyu hkam la na rai i da? Akyu chyu hpyi du nga, makam masham rawng nngai nga na, n-gup kaw na sha tsun nga yang, tatut galaw wa lam n nga yang gaw da, dai wa makam masham gaw dai wa hpe n lu hkye la ai, nga na tsun nga. Nta galaw na masha langai mi gaw makam masham rawng nngai nga na sha, makam masham hte sha, n-gup hte sha tsun taw nga, akyu sha hpyi taw nga yang, shi tatut n galaw yang, nta byin wa na ni? Malaysia sa na wa, Singapore sa na wa, America sa na wa, n-gup kaw sha sa na law, akyu chyu hpyi taw nga, makam masham rawng nngai law, nga na sha tsun nga yang, shi tatut n galaw hkawm sa yang, gara hku na America du na rai, gara hku na Singapore du na rai, makam masham mu rawng tatut mu galaw yang she, America mu du, Singapore mu du na rai nga ai. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta yaw, makam masham hte magam bungli gaw gindun ra ai. Karai Kasang a mungga n lawm ai, makam masham n lawm ai, galaw ai magam bungli mahkra hta kabu gara lam, ngwipyaw ai lam, ringchying ai lam n lawm ai, n seng ai seng rawng ai lam n hkam la ai. Dai ni makam masham sha rawng ai na magam bungli n lawm yang mu, gara hku mu awng dang ai lam n nga ai, gara hku mu makam masham hte sha na galaw mayu ai magam bungli hpe n hkye hkrang la lu ai, ngu hpe chye na shangun yu. Dai majaw, makam masham mu nga ai magam bungli mu galaw jang, na a makam masham hte nang galaw ai magam bungli hta Karai Kasang shaman chyeju gaw kanan nang nga na, na a magam bungli gaw awng dang ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya na re, ngu na chye na shangun mayu ai. Yaku a laika daw kaba 2 daw kaji 14 hta hkrak sha tsun da ai rai nga. Daw kaji 17 hta du wa shaloi, dai hte maren makam masham hta magam bungli n lawm yang gaw, tinang dai chyasi rai nga ai. Da, makam masham hta magam bungli n lawm yang gaw, tinang nan dai chyasi re ngu hpe asan sha tsun da ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta yaw, makam masham hta magam bungli lawm ra, galaw gun hpai wa rai yang, Karai Kasang anhte hpe grau htum ai, laklai shaman ai chyeju bai jaw ya na rai nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 10 daw kaji 4 hta, shakut sharang ai lata chyawm gaw sut su nga ai. Woi, grai ahkyak ai lu. Dai ni anhte shakut sharang ai lata anhte byin na grai ahkyak ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai hku rai nga. Anhte hkaja lam hta mung galoi n mai hkring ai yaw, dai ni anhte kamsham ai, hpung masha mi rai rai, gungmani jahte mi rai n rai, hpung up sara mi rai n rai, pamawhka chuk mi rai n rai, tsi du mi rai n rai, engineer mi rai n rai, law mi rai n rai, shi a bada hte shi yawng hkra nga ai, shi a meja hte shi yawng hkra nga ai. Dai meja gaw galoi mung tinang gaw anhte hkaja nga ra, hkaja lam nga sai kaw nna gaw, sum na lam sha re sai. Ya mungkan hta awng dang nga ai masha law law a shingdu labau hpe hkaja yu ai shaloi yaw, gungmani jahte ni yaw, lau ban lau na ni, hpung up mungkan hta kaba pat tara hkaw sara kaba galaw taw nga, mungkan shingrup na tara hkaw sara kaba galaw taw nga ai ni a, awng dang dik nga, htik ti htik ti ni a shingdu labau hkan hkaja yu ai shaloi gaw, shanhte gaw sharin hkam la lam galoi mung jahtum tawn da n nga ai da. Sharin hkam la lam hpe galoi mung jahkring kau lam n nga ai. Magam bungli galaw lam hta mung hkring mat ai ngu n nga ta, matut manoi galaw, matut nnai galaw ai, ngu hpe chye lu ai hku rai nga. Dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, myi yu yaw tsang shi awng ai ni, ya law law nga, boi lu ai ni law law nga ai. Laika n hti ai, laika n ka ga mat ai, tsan mat jang, shi nying hpang de laika n chye hti mat wa, myi jawng jawng mat wa, moi aloi sha hti ai ni ya laika ni zet galung bai pawng la ra mat, English grai byin ai nga wa, shi nying hpang de n chye mat sai. Hpa majaw nga yang, n hkaja gaw, meaning ni yawng malap sha kau, Myen laika nga yang htap lahkawng nga jang, Chyum laika na meaning nga yang n chye hti mat wa, matut na n hkaja majaw rai nga. Dai majaw anhte hkaja lam hpe jahkring kau jang, gara hku mung awng dang lam de n du wa, hpung up sara wa, tara hkaw sara wa mung, hkaja lam hpe jahkring kau sai nga jang gaw, kaja ai tara hkaw sara de n du sai, kaja ai tara hkaw sara mung n mai byin sai. Hpa mung hkaja nga ra, anhte hka mung hkaja nga ra, update galaw ra yaw. Sha gaw ha woi hpung ni mari lang yu ai, sating gaw ahkyeng re kap taw ai hpe update n galaw sai nga jang, chyawng wa ai. Ya iPhone ni lang timung, iPhone ni hpe update n galaw jang chyawng wa ai. Rai timung, update rawt galaw dat yu yaw, maw majaw he tawt ai, majaw sek e sa kai nga. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung galoi mung update galaw ra, galoi mung ningnan ningnan rai nga ai. Ya mungkan gaw rawt jat galu kaba nga ai majaw gaw, prat hta hkan na machye machyang hpe anhte hpaji ni hpe anhte shakut ra, manu mana shani hte shani na rawt jat nga lam hpe anhte ni hkan shut yang she, mungkan prat masa madang dep ai de anhte mai du wa na re. Ramma ni mu, laika hti ra, magam gun ni mu, laika hti ra, hkunggai dingla ni mu, laika hti ra, re yang hpaji gaw grau nna raw jat galu kaba wa mai ai. Ya gaw laika dum library sa na laika sa hti, sa tam hti byin n ra sai. Hpung gaw yawng hkra laika mai sawk hti ai, download soi na laika mai hti ai, mungga ni download soi na mai madat ai. Ya ndai nkau ni n kam galaw ai gaw, rau jang rau hku ging kasup hpe ngwi hkra, myi set she set ra hkra hkra kasup, ya online gaw, set grai dut kaja bu nga ma ai. Hpa majaw nga yang gaw, shinggyim shana mung shek chyu yu, wora wa hte hpung shaka hkat, ndai wa hpe hpung shaka hkat nna, dai wa hte chyu shaka hpung chyu yu rai na myi hten sai gaw, oh, ya tsi myi set ni grai lang ra sai, tsi myi set grai dut kaja nga, ya myi set tsi myi set law law dut jaw mu yaw. Nanhte hpung law law lang mu, tsi myi set dut ni grau kaja na ra, hpaga grau na byin na ra. Ahpung lang ai mu, Karai Kasang a matu rai ra, Karai Kasang a hkrung ai mungga madat na matu, sumtsaw mahkawn madat na hta, Karai Kasang hte seng ai mahkawn law law hpe madat ra, dai ni ramma ni grai ahkyak ai yaw, hkaja lam hpe anhte n mai jahkring ra, hkaja lam hte seng ai ramma ni sha n rai, yawng hkra hkaja ra, matut na hkaja ra, tinang a matu machye machyang matu rai nga ai. Ya Amerika mungdan hta yaw, jahku ning kaw na tayaw dum hpang ai sharin ai yaw shi, asak 85 du tim dat yaw, 1000 nayi hkying hkum manga naw shaman ai, ngu hpe chye lu ai hku rai nga. Shi mung Karai Kasang kaw na kumhpaw kumhpa laklai chyeju lu la ga rai nga. Karai Kasang kaw na lu la kumhpaw kumhpa hpe shi chye ai majaw, shi n hkring n sa shaman ai, n hkring n sa shi shakut ai dai majaw, mungkan hta daw raw hte seng wa jang, grai amying kaba ai ahkang Karai Kasang shi hpe jaw ai. 1000 na ahkying aten hta dadin media ni shi hpe sa san ai. Sara kaba e, nang gaw 12 ning kaw nna nan daw raw dum ai nga nna, ya asak 85 du timung, 1000 nayi hkying hkum manga nga naw shaman ai, nga na anhte ni grai mau nga ga ai. Ya asak 60 ning kaw byin sin la ai na kashu ni hte apyaw pyaw hang nga na rai yang gaw, ya 85 du timung nang naw shaman ai gaw, hpa majaw rai, ngu sa san ai shaloi, sara kaba wa, mani sumsai rai na shi hpe pyung dan ai da. Ya hpe je dum yang je ngawn, a tsem re pyaw si wa nga yang me ngu tsun ai da. Rai nga ai. Anhte ni ya daw raw nnan sharin ai, tingse nnan sharin ai rai yang gaw, naw n pyaw, naw n ngawn ai n rai, je dum je pyaw, je chye je pyaw re wa rai nga. Hpa mung dai hku rai nga, sara ji byin jang gaw, grau nna pyaw ai, nsen ni grau pyaw ai. Ya nanhte nawku jawng shawng gaw, tingse n je dum ai hpe dum shun yu, je dum de gaw hpe dum shun yu, gara gaw pyaw na re. Je dum ai wa grau pyaw ai rai nga, masha gaw tat dan na magang, hpaji a kung kyang magang grau na hkaja mayu myit rawng ai. Dai grai ahkyak ai, hkaja lam hpe anhte ni n mai jahkring ai. Sara kaba Billy Graham gaw, asak 85 du timung, laika sumpum sumpam naw hti ai, ngu hpe chye lu ai. Dai ni anhte ni gaw boi she lu sai ni, laika buk mi byin n hti yu grai nga gaw. Dai majaw ya mungkan kaw na gara hku tsun a ta nga jang, dat kasu jan mau lu ai ni, manga ning hpang de nga jang, dik out masai da yaw, hpang hkrat masai, matut na n hkaja jang gaw, ngap dan taw mat na rai nga. Ya bai gaw grau lu hkaja wa she, akyu rawng ai, ngu hpe chye lu ai. Sara kaba langai mi gaw mungdan shara shagu, mungga hkaw tsun hkawm ai, nta de wa, bai sa ma wa, bai pru wa, bai sa wa re shaloi, ramma langai mi mau mahka da, sara kaba ndai hpe Karai Kasang wa, n ti di chye lang ai wa ngu nna mau, hkum bai she kapya hkra mau ai da, dai ni mi gaw dai sara kaba wa ga sa wa da, sara kaba e, nang hpe Karai Kasang wa n di di chye lang ai wa, Karai Kasang kaw na kumhpaw kumhpa alak mi re, sara kaba nang lu la rai sai, sara kaba e ngai mu, nang zawn byin mayu nngai, nga na tsun ai shaloi sara kaba wa tsun, nang hpa bungli galaw dat brang wa nga, sara kaba ngai pyanu dum nngai, e, nang pyanu dum ai rai yang, 1000 nayi hkying hkum matsat nung hte, shaning 40 ning dum mu da, bai. Nang 1000 nayi hkying hkum hkawng kam dum ai, n kam dum ai gaw, laika nayi hkying hkum mi, hte dung hti ung ai yang gaw, yum nga taw nga re, n kam ai gaw, yu sara kaba wa tsun nga, nang 1000 nayi hkying hkum matsat nung hte, shaning 40 ning dum jang, Karai Kasang ngai hpe laklai ai mungkan, kaba pat taya hkaw sha, mungkan shingrup tara hkaw sha, shabyin shatai ai zawn, nang hpe mung Karai Kasang dai hku shaman jang, nang hpe mung chyeju jaw na re nga na, shi hpe n-gun jaw dat ai. Dai ni na awng dang mayu ai rai yang mung, nang shakut ra, shakut jang Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw na ra ai. Galaw ai lam hta mung, anhte ni galoi mung ap dik nga ra ai yaw. Galoi mung ap dik nga ra, galoi mung shadum nga ra ai. Ya English laika hkaja ni, hpaji hkaja ni, matut na n hkaja jang, n jat sai, tsep kawp n jat sai yaw. Nanhte meaning lu tawn da ai, meaning matut na n hti hkaja sai yang, dai gaw hkring sai. Na wa magang, dai ni malap kau na magang rai wa na ra ai. Sara woi kaji nga ahkying aten hta, asu daw yu yu nna cassette mari la. Dai aten hta cassette langai mi gaw 2500, 3000, 500 ha he re ai. Cassette mari la nna dum, dum na jahten gaw jang bai pyin, pyin na bai n mai jang kabai gaw, nan bai la bai pyin, pyin hkrai, pyin, pyin hkrai, pyin hkrai, chye pyin mat ai. Dai majaw mare, mare ding na cassette jahten ni ngai gaw du wa, ngai atsawm di pyin ya mai ai. Masha ni mung grai kam ma a lu. Pyin ya, gumgai langai mi cassette gaw kaja kaba ba re sa jaw, ngai mung kaja kabu re, nsen mi ajan e dum ga, ngu na matsan nga gaw i, dat hkye gaw n lu re, dat hkye wan, wan mang gaw kabai bang na cassette maidang gaw dat hkye bang ai wa mi, dat hkye kachyen na maidang nat magyi kau ya. Hpaw mi gumgai dai mi, taw nang gaw kset hte sha si yang me, kset hte sha pyin yang me, nang gaw nyi, kset maidang nat magyi kau ya, gaw nga. Jan jan hpan hpan di pyin dat ya sai. Gumhpraw n lu nga gaw, matsan nga gaw, dat hkye ni n mai jang wan gaw ju, ju na let bai bang, mai jang bai shadu, shadu na bai bang, dat hkye mahkawng tawn da na let wa kang galaw, wa kang galaw na wa kang gaw, bang na dum. Kset mu sumbum sumbam chye byin mat. Wan jawng mu n lung ga ai. Hkaja re majaw grai chye ai. Poi kasha langai gaw apyaw hta wan lu sin ya ai. Grai chye lu, kset ni machye byin hpa mu chye galaw, ya shi ning jan na mat jang, n hkaja yang kset n chye byin mat sai. Wan sumri mu n chye joi mat sai, ya gaw dat gara gaw ahpu mare, gara gaw ma mare, gara gaw shawp na re n chye mat sai. Masha yu yaw, n hkaja jang, malam mat wa, dai majaw nanhte galoi mung hkaja nga ra. Dai ni Karai Kasang gaw shinggyim masha ni yawng hkra hpe shaman ya mayu ai rai timung, Karai Kasang gaw lagawn ai wa hpe Karai Kasang n ta la ai, lagawn ai wa hpe Karai Kasang n je lang ai yaw. Ya, Karai Kasang gaw Chyum laika hta sape law law hpe lata la ai ni hpe yu yu yaw, lagawn ai ni langai hpe mu n lata la ai. Petru wa gaw hkali ntsa yup na hkum bai kapya kapya yup hkawk hte hti n-gup gup ngang gaw, gat bai n hkun re hkra na yup kalang ai yang, Yesu shi hpe lata la na ni, n lata la gaw, n rau n htau rat nga hkan nga yang she, Yesu shi hpe sa lata la mat wa ai. Htaw, Mahte ngu wa yu mu, majoi mi shi yup nga dung nga ne, kang hta nga, kang hta na, bungli gin dik a yang, Yesu sa shaga mat wa ai. Karai Kasang gaw Chyum laika kaw na, ningbaw ningla ni hpe yu yaw, lagawn lamawn rai nga ai ni hpe Karai Kasang lata la, bungli galaw shakut ni hpe Karai Kasang lata la, dai ni nanhte asak hkrun lam hta bungli galaw ra, bungli galaw jang Karai Kasang nanhte hpe lata la nna jai lang na ra ai. Ya nkau mi asu daw galaw mayu wa da, mahkawn mung n hkawn shaman, music mung n sharin, hpa mung n kam galaw, hpa mung n kam galaw, lagawn lamawn rai nga, kanu kawa ni tam tawn da, dung sha, dung sha, kanu kawa layung chup na sha nga, tinang a prat hta gara hku lu kaba na rai, tinang asak kaba wa ten hta, na kasha ni nang zawn bai galaw yang nang ra ni, tinang a kasha ni tinang zawn n byin hkra, tinang ramma prat hta tinang galaw ra ai. Magam bungli galaw ra ai, magam bungli galaw jang awng dang ai. Nye nu nye wa ni prat hta matsan ai rai sanu ga, nye prat gaw, nye nu nye wa ni zawn n rai ga, ngu na shakut ra, jang e, ngai gaw n byin sai gaw, nye kasha ni ha, galaw sanu ga, ngu na nang lanat jahkrat kau jang, na kasha ni nang hta grau sawng ai, le e na ra ai. Nang nan nan shakut ra, ngai nan galaw ra, nye prat hta ngai nan awng dang ra, ngu jang, na kasha ni nang hpe yu na, hkan shakut ra jang, nang hpe grau, nang hta grau na, lai ai shaman chyeju hkam la na ra, nang hta grau byin ai chyeju mung hkam la na ra. Dai ni nang paw yaw sai kaw nna gaw, yaw la mahka sha si, chyeju dai hta n lai sai. Bungli galaw ra ai, anhte bungli n galaw n mai ai, jawng ma ni rai yang mu, laika hpaji atsawm sha hkaja u. Asak hkun ning le n du lapran hta gaw, hpaji kaw na anhte yubak hkra arang bang kau ra, asak hkun jan sai nga jang, hpa bungli galaw ra. Nkau mi laika hpaji mangan nga hkra n chye la, hpa ngu masang, nang galaw magam bungli hta sadi dung dung galaw, nang galaw magam bungli hta Karai Kasang shaman ya na re. Chyum laika hta hpaji n chye ni hpe mung Karai Kasang chye lang ai zawn, hpaji chye ni hpe mung Karai Kasang chye lang ai. Langai gaw Karai Kasang lata la gaw, lagawn ai hpe Karai Kasang sep kawp lata la ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai. Chyum laika hta kaning nga ta? Lagawn ai wa e, hkugyin hpang de sa nna sa yu la u. Hkugyin kaw up hkang ai adu wa, agyi wa, hkawhkam kaw seng n nga tim, bungli chye galaw ai. Dai ni nanhte yaw, bungli galaw ra lu? Bungli n galaw ai dai hku sha nga jang, hpang na shaning, 10 ning hpang de nang myit malai lu na, shing nai 10 ning, 50 ning na a hpang nang dingla jang, myit malai lu na lu? Ya kaw na anhte bungli galaw ra ai, hpang n hkrat shi ai ya, galaw u. Galaw jang Karai Kasang shaman ya na re. Ya dai ni ndai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni maigan shara shagu de du chyawng sai. Jinghpaw ni mare 100 nga yang, bungli kaja lu langai lahkawng sha nga ai. Bungli kaja n lu gaw, masha ni nta nga na ma woi ai, masha ni nta dun ye ye ai, masha ni nta bungli galaw ai. Gara hku rawt jat galu kaba wa na, kaja n lu ai. Ya Philippine mungdan masha ni, Gala mungdan masha ni, gara mungdan mi du du shanhte bungli kaja lu ai. America du tim bungli kaja lu ai, Canada madu tim bungli kaja lu ai, England du tim bungli kaja lu ai. Shanhte ni gaw English ga atsawm chye shaga ai, English laika atsawm chye ka ai, computer atsawm chye lang ai, bungli kaja lu ai. Dai ni anhte ni gaw computer atsawm n chye lang ai, English laika, English ga atsawm n chye lang ai, atsawm n chye ga ai. Dai majaw bungli kaja n lu ai. Anhte ni dai majaw anhte chye ra lu ya kaw na, nanhte bungli atsawm sha galaw shaman, laika atsawm sha shakut mu, Karai Kasang nanhte hpe shaman ya mayu ai. Ya shara gaw Myitkyina du kahtawng gat galoi mu sa nga ai. Dai num dai a arang gaw shara yu nga, n law ai yaw shi ga dut ai arang, mu lahkawng gaw n jan na re, daw hpu hpyu, htu hkawng masum hta tawn da, chyinghkrang nhtan langai hkawng kabai tawn da, rai nna me, Hpakyi Mangkawk ni kabai tawn da, Nawkyu ni kabai tawn da na dut ai. Adu nang hka dut ai gade ning rai sa ngu yang, 20 ning ra sai da. 20 ning ndai lapran hta nang, hpa rawt jat galu kaba wa lam lu la sai re ngu yang, hpa gaw n lu ai, nye kasha yawng hkra boi lu sai da. Yu, arang mun hkawng dang ha chawk dut ai shaning 20 ning, boi kasha ni boi lu mat sai gaw, boi lu mat sai gaw. Shi lama na bawnu zen na dai kaw na chyi chyi rawt jat ma yang shi, lauban kaba mai byin ai, shi n shakut ai, dai hte madang hte myit dik taw nga rai nga. Anum langai mi nga tawk dut ai, Jinghpaw num re ai, nga tawk dut, ushan tawk dut ai, shi hpe san ai. Ya nga tawk dut ai magam bungli galaw ai hta, hpa bungli ni, n na she, shi masum mali manga ni hkan naw re ai. Hkrai tawk dut ai gumhpraw she mahkawng dik ai. Hpa ni lu la sai rai ngu sai, nta htingra lu mari sai da yaw, nta tai pu lu gap la sai da yu. Karai Kasang gaw dai hku shaman ya bungli galaw ai ntsa hta Karai Kasang chyeju jaw ya, sadi dung dung nna galaw, Karai Kasang gaw nang hpe shaman ai chyeju jaw ya mayu. Anhte Jinghpaw ni gaw bungli n kam galaw lagawn ai gaw, gala ni nta sa shap yang, gala ni hpe nta shap jaw gaw, gala ni gaw achyaw chyaw du nna gumhpraw mahkawng ai. Hpang e nta npu gaw seng sha bai dut, gumhpraw gat bai dut, kachyi mi sut ai jang gaw, seng kaba bai hpaw, seng kaba hpaw na bai lu sut ai jang, lang mi bai jat jat re, nta madu ni gaw, gala ni gaw gumhpraw sa hkoi, shaning lahkawng masum ni nga jang, gala ni hkoi ya gumhpraw gaw amyit ta ba da nga jang gaw, n tang wa sai, Jinghpaw htinggaw ni hpe gawt shapyen gaw mare shanawm de sa nga ra mat, gala ni hte nta madu tai mat wa. Yu ya, dai ni anhte ni yaw, chye mu yaw, gumhpraw hpe n chye shangun sha ni tai jang, gumhpraw a mayam tai wa ai. Ya myit chana gale kan la nan hkan e achyaw chyaw dut ai ni, myen ni gala ni nga bu nga ma ai. Shanhte dut e yu yang, wam la sha na zawn n rai, matsat na zawn n rai, sha byin la sha rai timung, bungli ha galaw jang Karai Kasang shaman ya ai yaw. Shanhte dut ai ha la sha na masha maha nga nga ai, nanhte hpa bungli tim galaw mu. Karai Kasang gaw nang hpe shaman chyeju jaw mayu nga, nanhte galaw hta n-gun jaw la na, la sha ya na, karum la na gaw Karai Kasang san da chyalu re, nanhte galaw mu, galaw ai ntsa hta Karai Kasang nanhte hpe chyeju jaw na re. Lit jaw gaw n kam din, gara hku na Karai Kasang anhte hpe shaman ya na rai, n mai shaman ya ai gaw. Asu daw kaba ni mahkawn hkawn ai hpe yu, shizam mawng ni tingse dum ai hpe yu na gaw n-gun lu na, tingse sa dum sharin sa sai, keyboard sa dum sharin sa sai, bat langai hkawng sa sharin yu ta sai, pru wa jang n kam sa sharin, chyang n sharin, n sharin nga na, bai kabai kau da. Oh, shizam mawng tingse dum ai hpe yu, mungkan kaw na kita men ni manu mana byin ai tingse dum yu jang gaw, n-gun bai lu na, manya law sharin sa na re, lahpa mi re ngai, bai wa sharin yu. Nshungda bai wa sharin hkrup na gaw, jam jau sai lu, lesson gaw n tet ya hkraw, dum gaw din jin wa jang, nga n kam shit sai law nga kabai kau da. Yu, mangan n nga, shakut sharang ai lam n nga, gara hku na awng dang na rai. Masha gaw pyaw ai hpe shawng kaw n mai tawn da ai. Jam jau ai hpe shawng kaw tawn da jang, pyaw ai hpang de re ngu hpe chye ra yaw. Shakut u, shakut jang masha gaw awng dang ai, mungkan ntsa hta jahpu manu n jaw sha awng dang ai lam hpa n nga. Yawng hkra tinang gaw jahpu manu jaw na shakut la ra, dai hpang e shaman chyeju ngu nga ai. Na atsam hpe nang shajin tawn da sai, hkrak sai nga jang, Karai Kasang nang hpe jai lang ai. Ya na asu daw galaw na matu ready re sai i, gumsan magam galaw na matu ready re sai i, lungseng lauban galaw na matu ready re sai i, lungseng lauban gaw byin mayu, lungseng gaw atsawm pyi bai n chye yu, lungseng dai wan nan e nga yang gaw, tinang myi de bai nan bang la re, lungseng dai wan pyi atsawm n chye nan e. Lungseng gaw atsawm n chye hkaja, gara hku na lungseng lu sha na rai. Gumsan magam galaw mayu ai nga na me, gumsan magam galaw na matu hkyen lajang da lam nga, gara hku Karai Kasang chye lang na. Karai Kasang gaw myi pat na me nai wa n re gaw, myi pat na me nai, nang gaw gumsan magam galaw, nang gumsan magam me pau sai, nang gaw asu daw galaw, nang gaw hpung up sara galaw nga na Karai Kasang gaw nang hpe me nai Karai Kasang n re gaw, Karai Kasang gaw shajin da ai hpe Karai Kasang chye lang ai yaw. Dai ni hpa lam shagu hta mung shajin tawn da ra. Ya Chyum laika hta Dawi gaw kawa ga grai madat ai yaw, kawa Yese gaw sagu sa re mashu nga, a mai sa, sagu sa re ma, grai jam jau ai yaw. Dai ten na sagu re mai ngu pyu ai hkum shadu yaw. Ya dai ni na madang nga yang gaw, nga rem bai nam rem ai, ni hte byan sha rai nga, sagu rem ai ngu gaw yaw, manu mana awdan aja zawng aluk rai nga, dai ten na magam bungli ni gaw, manu mana grit nyem ai magam bungli re, lahka ane zawng, lahka n law dik htum ai magam bungli re. Dawi gaw, ga, ngai gaw rawt jat galu kaba lam gaw n hkawm nga ai, lagawn si na zawn re, sagu chyu rem ra wa, ga, nye bat hpe gara hku gaw di na kun nga na, shi myit yang myit na re, rai timung, kawa hpe tsawra ai, kawa ga hpe lung wa sap kawp madat ai yaw. Sagu rem ai, sagu ni hpe sa sha wa na, matse labye ni sa hti masat na, sagu rem ai ahkying aten hta kang kang ka ka rem ai, shi rem ai sagu ni hpe shi makawp maga ai. Dai sagu ni hpe hpyen tai ai matse labye ni hpe makawp maga na matu, shi shingnying shingnang nlung din kabai shaman ai dinghkra yaw, pyi mat tawn da nna, kap, kap, kap re hkra shi shaman ai. Sagu ni gaw yup hkawk hte hti hti nga, yup taw nga. O, sharaw ni gaw gawk sai, ga gwi ni gaw gawk sai, wa du ni gaw sa, pa gaw sa, sagu hpe hpyen yang shi gaw rawt sai. Ai, sa wa hte nlung din hte rawt kabai dat ai hte, sharaw baw kap, hkanghkyi a baw kap, wa du a baw kap, ga gwi a baw kap kap, shi hta hku kabai sat ai. Sagu ni hpe atsawm makawp maga ai. Lani mi na ahkying aten hta, kawa gaw, "Kai, na nhpu ni hpe shat makai sa sa ya su," nga, shi sa sai. Kahpu ni naw matsa, kahpu ni gaw manu mana lahka lu ai rai nga, madang tsaw ai hpyen dap kaw magam bungli gun ai rai nga, Dawi wa gaw htaw bum kaw nga na, sagu re ai mawa rai nga, taw hpa di tam sa wa n ta? Anhte sagu n daw n la ni hpe kadai hpe ap kau da na sa wa n ta nga? Dawi mung pawt wa hku, ngai sa shut a ni, nanhte hpe shat makai sa sa ya rai nga le nga. Ahkang e ne Karai Kasang a hpyen dap Israela amyu masha ni hpe roi e, Goliat gaw grang nga nu ai. Shaloi gaw Dawi roi sa wa sai, rawt sa wa nna, nlung tin tawng hta manga hpai nna sa wa. Goliat wa kaja akye kye lu. Nang sha wa me ngai hpe gasat na matu sa wa wa gaw, ngai gaw gwi ten ni jang na a moi mang hpe, nam na matse malabye ni hpe jaw sha kau na nga hkra lu dai wa. Dawi mung kalang dat nlung din hta la na rawt wut kabai dat ai hte, Goliat a lahtan kap galaw mat wa ai. Dai ni anhte tsun chye ai, Karai Kasang gaw Dawi hpe karum ai majaw tang ai rai nga ai, nga na tsun ai. Rai nga n shut ai. Hpaga mi hku nga yang gaw, Dawi gang dat ai shi a nlung din gaw, Karai Kasang gaw n sa gang ya gaw, shi kabai dat ai nlung din gaw, Karai Kasang gaw n shate ya gaw, shi te hkra gara kaw shaman la ta, htaw sagu re ai gaw, sagu hpe makawp maga na matu, shani shanang shi kabai chyin dun da. Yu, shi gaw jin jin re n rai. Yu, kalang dat kap, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hkawhkam tai na matu lata wa shaloi yaw, jin jin hkyen lajang dan da Dawi hpe jai lang ai. Dai ni nang mung jin jin re na nang hkrak hkra hkyen lajang jang Karai Kasang nang hpe jai lang na re. Yawsep hpe yu yu yaw, Chyum laika na, Yawsep a lam hpe bai hkaja dat yu timung, Yawsep gaw kahpu ba ni a dang lu dang sha roi rip ai grai hkrum ai wa rai nga ai. Kahpu ni, wau, sung dinggai nhkun gaw kabai bang tawn da. Shi pyi lu amya pru wa ai. Dai majaw kahpu Yuda gaw shaw la rai nga, htaw, Egutu mung hpaga ga sa ni hpe, hpaga la ni hpe dut ya kau dat ai. Egutu mung de mayam langai hku na du mat wa ai. Galaw ai magam bungli hta sadi dung ai, myit su sumnung sumdi ai, atsawm tsawm, atsawm tsawm shakut shaja ai. Dai majaw Karai Kasang shi hpe shagrau ai rai nga yaw, Putihpa jan pyi naw gun hting n lu tai. Putihpa gaw Yawsep hpe kam nna, kundung hku na lu malu sutgan awu awa anga mahkra, sutgan mahkra, dai Yawsep hpe ap ai. Yawsep gaw gun hting galaw nyam taw nga, Satan mung Putihpa jan kaw shang nna sha chyinglau ai ga rai nga ai. Shaloi, Yawsep e, ngai hte yup ga law, shami chyai ga law, nye madu wa n nga law nga, ngai Karai Kasang hpe gara hku shut nga rai ta, nga na hprawng mat wa, nu ra mu let Yawsep a palawng lawng hkai lu gang chye la madu wa, dai ni na mayam la wa ngai hpe roi e nga, htawng kaw rim bang gaw, shi mara n shagun ai, a kasin nan nga lu, ngai n galaw ngai ba yang nga sinshin salat n jaw ai, htawng kaw du tim myit su sumnung sumdi ai, shakut shaja ai, galaw magam bungli hpe gang gang ga ga galaw she, htawng mu wa shi hpe ka majaw, htawng kaw nga yang mu, htawng mu byin tai wa Karai Kasang shagrau ai. Aw, yu yaw, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe lata la hta Yawsep gaw manu mana kasi kamang tai ai masha langai mi rai nga ai. Hparaw hkawhkam wa gaw bungli hpareng hparan ai lam ni mahkra nambat lahkawng hkawhkam lata na shaloi, shi a Hparaw hkawhkam ni amyu ni hpe n lata ai, Egutu masha ni hpe n lata ai, tara maigan, htau, Hebre masha hpe Karai Kasang lata la Yawsep yu, Karai Kasang gaw shi hpe dai hku shagrau sharawt ai, dai ni anhte bungli galaw tim atsawm tsawm kang kang ka ka galaw jang, Karai Kasang chye lang ai, Karai Kasang gaw yawng hkra hpe chye lang ai. Ya num kasha ni mu yaw, nanhte atsawm akawm bungli galaw mu yaw, ya nkau num kasha ni tinang nta de shang wa yang pyi dung ga law nga pyi n chye tsun, hka katsi gawm mi pyi naw n chye du jaw ni, sumpum sumpam nga chyawm nga ma ai, Karai Kasang nanhte hpe la kaja gara hku jaw na rai. La kaja ra jang, atsawm akawm nanhte asak hkrung mu, Karai Kasang nanhte kaja ai hku nga jang, Karai Kasang nanhte hpe kaja ai bai chyeju jaw na re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ga shaka dingsa prat hta Abraham a lakhta hta Abraham gaw lu saw nga mu nga mai dik re yaw, Abraham gaw asak n-gut gu wa dingla wa shaloi, shi a kasha Isak hpe anum la ya na matu shi hkyen lajang ai. Isak gaw sumsawt mu n chye tawn re rai nga gaw, num mu n chye tam la wa jang gaw, kawa tam wa, kawa tam ya wa ra ga rai nga ai. Amut re n dung nga dawng gaw, rai yang Abraham gaw shi a mayam wa hpe anum sa tam shangun ai. Anum tam sa wa shaloi, num langai mi hka ja taw nga ai. Ga, ngai hpe hka gaw mi tu jaw rit law, ngu yang, mai sa, madu a kawla uk hpe mu ja jaw na nngai, madu hpe mu ja jaw na nngai nga. Dai kawla uk langai mi gaw hkrunlam galu hkawm sai nga jang, kawla uk langai mi gaw galan 30 lu ai da. Galan 30 ngu loi ai n rai nga ai. Dai mayam la wa kaw lawm wa kawla uk 10, kawla uk 10 nga jang gaw galan 300, galan 300 nga yang nang kam ja jaw ai ni? N du ja jaw ai gaw, dai dai gaw jak hte ja jaw ai n re gaw, ta hte gang na ja jaw ai, hpai jaw ai rai nga. Nanhte mu la kaja ra jang gaw, yepaka hpe yu la mu yaw. La ha gaw n la yang n la, la ha gaw n lu yang n lu u ga, hka ha gaw n kaw ja jaw nngai le, nga yang mu, la galoi mu lu na n rai nga. Yepaka gaw atsawm agawm nna magam bungli galaw ai, manam hpe atsawm hkalum ai majaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe lu ai kun dinghku hta yaw, lu su nga mu kun dinghku hta shi dinghku lu di ai. Abraham a kanam lu tai ai, Isak a madu jan lu tai ai. Nanhte mu la kaja ra jang, yepka hpe kasi yu la na galaw mu. Karai Kasang shaman ya na re. Dai majaw awng dang mayu yang, magam bungli hpe atsawm agawm galaw mu. Karai Kasang hta sharawng hku asak hkrung mu. Rai yang awng dang ai shaman ai chyeju Karai Kasang jaw na re ai. Hkaja lam hta mung galoi mung hkum n sim n sa hkaja u, Karai Kasang nanhte hpe chyeju jaw na re ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, anhte asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ga, galaw ai magam bungli hta mung kang kang ka ka galaw ga, sadi dung ai hte galaw ga, na a ta magam bungli hta Karai Kasang shaman ya na, lu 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 sha nga mu nga mai gumring gumrat ai chyeju Karai Kasang jaw ya na re, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hte ndai ram mi n-gun jaw sai hku re ai. Ngam nga ai daw hpe hpang kalang bai matut sa wa na nngai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw, Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sagalung pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.